Yo, wah gwaan, wanna deal it. Yes, Skillibeng, Skillibeng get this. Intence run out wid Gunmouth. Anzos, big up yuhself, a Phony Production. But mek wi tek a look pon di thumbnail real fast. So wi see one crocodile right here, so wi see one princess crown pon di crocodile head, and wi see, yeah, shot out. So basically, this a Skillibeng, Princess Skilly dem call him. So mek wi jump inna one and see wah gwaan, man. Let's go, let's go, let's fucking go. Half a dem yah down here. Memba, and buy couple rifle down di road too. All bwoy weh know seh dem nah link wid mi, have some rifle shot fi dem. Memba dat yuh think a joking ting a play rifle. Man seh all bwoy weh know seh, yo, dem nah link wid di Yang, him have some rifle shot fi dem. Memba dat. I see you pon di stone. I see tie spin capture dem. I see you ride. Uptown, 16 dat plate inna head move. Shen guard brain cell dat a spread. Murderer not a saint inna we. Mi tell my dead friend him keep mi space inna hell. Hey, man tell yuh seh, yo, mi a murderer, not a saint inna mi. Mi nuh coward, mi a nuh fool, bredda. Yuh see mi? Mi tell my dead friend fi keep mi space inna hell, cause him know seh a deh so him a go, cause him a murderer. Murderer not a saint inna we. Mi tell my dead friend him keep mi space inna hell. Rapid the man tick a see the head a fly. Knock it a knock it a make it take a five. A crooks to get it to ball out that a death a crime. Weh him seh yah so? Aye. Knock it a knock it a make it take a five. A crooks to get it to ball out that a death a crime. Dog like a chip up and it full a bag a megabytes. Tell Gunmouth we done know him Netherline. Nobody no unalive. Nah pull up, yuh know, mi nah pull up a bloodclaat. Him seh, yo, tell Gunmouth. Bites. Tell Gunmouth we done know him Netherline. Tell Gunmouth yuh done know him Netherline. Dog like a chip up and it full a bag a megabytes. Tell Gunmouth we done know him Netherline. Nobody no unalive. No. Man seh, yo, a mouth bad this yah use. Yuh fire one bag a binds through mouth. That's why the song name Gunmouth. Yeah. Tell Gunmouth we done know him Netherline. Nobody no unalive. No fling shot out a mouth, cause dem shot yuh live. A, B, C. Man seh, no fling shot out a mouth, cause dem shot yuh live. A, B, C. So man seh, yo, a A B C lyrics yuh have, Skilly. We done see Intence post pon Instagram. Mi never Cocomelon cartoon that or what. But dem a seh dem A B C. So him a seh, yo, a A B C lyrics yuh have. Ah. Me full a bag a megabytes. Tell Gunmouth we done know him Netherline. Nobody no unalive. No fling shot out a mouth, cause dem shot yuh live. A, B, C. A blind a lead blind and nah no sense. Yuh done link mi from prison. A tell mi bout Gaza, yeah. I bet. Hey. Hey. Unalive. No fling shot out a mouth, cause dem shot yuh live. A, B, C. A blind a lead blind and nah no sense. Yuh done link mi from prison. A tell mi bout Gaza, yeah. The man seh, a blind a lead blind. A blind a lead, Kartel him a talk, yuh know. Man seh a blind a lead blind. The man seh, yo, yuh done link mi from prison and tell mi bout Gaza, yeah. Just like how there was a Gaza Six and Gaza genocide, yuh done a tell mi seh, yo, a Gaza, yeah. Man seh, yo, a blind, bumboclaat. A blind a lead blind and nah no sense. Yuh done link mi from prison and tell mi bout Gaza, yeah. I bet yuh never know that. A bad man bad inna the road. Man seh, I bet yuh never know that. A the first time I mention that, a the first time I talk. But we done know seh him and Kartel never good from a long time. So him a seh, I bet yuh never know that. Since yuh done link mi from prison, a tell mi bout Gaza, yeah. I bet yuh never know that. A bad man bad inna the road and nuh want no friend. Any man push a foot or a talk a dead. Man seh, yo, a bad man bad inna the road and mi nuh want no friend. So mi a come tell mi bout no Gaza, yeah, bredda. We nuh want no friend from none a unu. That a weh him a seh over yah so, bumboclaat. A bad man bad inna the road and nuh want no friend. Any man push a foot or a talk a dead. And dem nuh kill a none at all, a just talk a dem. Send two bad folk go cut off a head. 16 bore bore up the charger deh. Nuh want no friend. Any man push a foot or a talk a dead. And dem nuh kill a none at all, a just talk a dem. Send two bad folk go cut off a head. Weh him seh, send two bad fool fi go cut off a head or two bad fool? Weh him seh, send two bad fool fi go cut off a head, right? Head. And dem nuh kill a none at all, a just talk a dem. Send two bad folk go cut off a head. 16 bore bore up the charger deh. 16 bore bore up the charger deh. 16 bore bore up Skillibeng charger. Which is Skillibeng inna him fast car. Him a seh 16 a bore bore that, bredda. Send two bad folk go cut off a head. 16 bore bore up the charger deh. Rapid the man tick a so the head a fly. Knock it and knock it and mek it tek a five. A crooks get it too, but louder dat a det a crime. Di Glock a chip up and it full a bag a megabytes. Tell Gunmouth wi done know him nether line. Nobody nuh unalive. No fling shot out a mouth, cause dem shot yuh alive. Eh, babe. Yuh a 30, wanna keep, no need 30 fi step. Mi lose couple a mi shoes, but never low pon crib. Hear case over here like a soldier state. Mi fling binds inna face, mi fling can inna chest. Done a kirk on a babe boy wid bell. No time. I'm a gun dog up tight. Yes, mi fling can inna chest. Done a kirk on a babe boy wid bell. No time. I'm a Man seh dung a kirk, wi nuh beat bwoy wid belt. No time. Memba CAC Kartel forward out deh and seh, damn, beat dem bad, tall belt, tall belt, yuh know. Fling binds inna face, mi fling can inna chest. Done a kirk on a babe boy wid bell. No time. I'm a gun dog, tell him seh. What? Yo, a Kartel a get diss, yuh know, bredda, and Skillibeng a get diss, yuh know, bro. A two man dem a diss, yuh know, diss, yuh know. Done a kirk on a babe boy wid bell. No time. I'm a gun dog, tell him seh. What? I know I'm a pint it a infrared. Four inna chest and probably more inna head. Four inna chest and probably more inna head. Bop, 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 bop. Bumboclaat. Rapid the man take a so di head a fly. Knock it and knock it and mek it tek a five. A crooks get it too, but louder dat a det a crime. Di Glock a chip up and it full a bag a megabytes. Tell Gunmouth wi done know him nether line. Nobody nuh unalive. No fling shot out a mouth, cause dem shot yuh alive. Eh, babe, say. Killer left it dirty and mucky, so di crime scene seh. Tell yuh blood a fi run out, di amount a poison get. Turn up it, turn up it wid vibes him dead. I curl up, I curl up and get it place in 10. Turn up it, turn up it wid vibes, him dead. Turn up it, turn up it wid vibes, him dead. Ah, di bloodclaat. A double entendre dis, yuh know? Turn up it, turn up it wid vibes, him dead. So, yo, yo, yo. Killer left it dirty and mucky, so di crime scene seh. Tell yuh blood a fi run out, di amount a poison get. Turn up it, turn up it wid vibes, him dead. I curl up, I curl up and get it place intense. And from it start, dog, I anything fi dead. Fling ball inna face, no inna wall, no inna fence. I saw mi clot it and clot it and clot it and clot it again. Rapid the man take a so di head a fly. Knock it and knock it and mek it tek a five. A crooks get it too, but louder dat a det a crime. Di Glock a chip up and it full a bag a megabytes. Tell Gunmouth wi done know him nether line. Nobody nuh unalive. No fling shot out a mouth, cause dem shot yuh alive. Eh, babe, say. Arms House Records. Riddim bad. Arms House, big up yuhself. Yo. Man a talk. Man a talk a bag a things, that's all. Di Gunmouth line. Brrrr. We can see di crocodile right there, so. I seh brrrr. Wait. Wait. So Kartel did link Intence from inna prison and seh, yo, a det a yeng. So it look like him decline. No, not det a yeng, mi a talk bout Gaza Yeng, sorry, Gaza Yeng. And look like him decline. And dis a di funny thing, yuh know. If Kartel forward out and seh, yo, nothing nuh go so, which I doubt Kartel a go address dis. I'm pretty sure Intence probably a go have some screenshot somewhere as receipt. Ah, yo, dem artist a ramp, yuh know. A be a trolling a gwaan pon Instagram. Mi see wah a gwaan pon Instagram now. Yo, mek mi know wah unu think bout dat one inna comment section, yeah, man. Mi gone. Mek mi know wah unu think.